ka le ka baw. Ka le ka baw in, atu Gangaw in, atu hi kan Matupi in, Kalay vialte CB zong an i, Matupi kha CB hi, Matupi kha ca kai ciang, kai fiang cia lo i, atu lei Tidim siseh, kan unau hna CNO siseh, ZFU siseh, i PDF Zoland tiang an i tel. Mah kha. Atu hi hma a pumi zongah mah hna pawl zong cu ka tete in an um ve. Nizan zongah ka va zoh hna. Kan pha va pek hna. I a fawinak chim ah cu nu le pa u le nau hna. Atu lio caan ah cun CB, CC um lo tein, atu lio tiah um lo tein kan ralkap hna nih CNA hruainak tang te khan ral an tu ko e ti te kha vun i chimh ka duh ko hna. Khi ram chung hi cu an i fiang ko, ramleng tu hi nan pah deuh rua ka ti. Ziah ti ahcun zei kan ti lai? Khi i kah si cu kanmah tein va delh khawh a si lo ti cu ral a tu balmi minung nih cun le ralkap training kaimi cu nan i fiang ko lai. Ni ni caan ah atu tiang ah cu ṭha tein CB e, CC e ti um lo te khan ral kan tu ṭi ko e timi te kha vun i theihter hna ka duh. A tlawm a tam kha cu hei chim hlah u sih law. An tu ko. Cun hma an put zongah maw, zeimaw caan zongah hika kan hospital te ah hin ṭha tein hika zohkhenhnak um dih ko. Kawl PDF zong an i tel. A tam ngai a bu tete mu. Kha kha atu zong hi heh chet te an ṭang ko i, kan tlaihmi hna zong nih hin an i phuang len ko i atu kha ral pawl hi an vaivuan pah ti hi kan theih. Mah kha si caah khan he vanlawng tu hi an hmanmi kha si. Mah tete cun a fiang ko hnga lo maw?